So, aber jetzt. Und zwar haben wir da Meat Packing Plant. Another link in the Gnucci drug operations. Drugs get packed into outgoing shipments and are sent to eager customers across the country. The Yakuza are gonna hit them tonight. I'm gonna hit them both. Gut, und wir haben's mit der Yakuza zum tun. Nehmen wir da vielleicht einmal Nehmen wir vielleicht wieder das da. Und was nehmen wir denn? Desert Eagle. Genau. Another link in the Gnucci drug operation. So, das haben wir schon. Dann wollen wir mal schauen. Jetzt sind wir in der Metzgerei anscheinend. For the last time, where is it? I don't know what you're talking about, I swear. Is it too late to run? You can't get me now! Da stirbt er nicht. Jetzt. Sonst nur, ne? Und jetzt müssen wir fünf Sachen finden. So, weg mit dem. Okay, es geht da hinten weiter und es geht da links weiter. You aren't so tough. Somebody please help me! Geh in Deckung, der Punisher ist schon da. Ready to surrender? Gut, pass auf. Geht's da rundum? Come out, little piggy. Just leave me alone. Geht's da rein? Nicht. Das ist schon mal besser, wenn's nicht überall reingeht. You can't aim where Weil sonst kennen wir uns überhaupt nicht mehr aus. This is the Wo können wir uns denn ducken? Where is my cover? I will keep his head down. So, jetzt sind wir da an der Kreuzung. You're inside. So, jetzt, Freunde, geht's noch los. Wer noch? Frankie ist im Blutrausch. Oh, man, I thought I was dead meat. Ach, wir müssen mit denen Find a new job. This plant's closing. Mit den Metzgerin. Ich glaub, da haben wir schon übersehen. Jigsaw will reward. Da haben wir bereits einen übersehen. Glaub ich zumindest. Blocked from the other side. Gesperrt von der anderen Seite. I think that you are dead. So, Knorre ist leer. Das heißt, nehmen wir die da. There he is. Go get him. I will back you. Your life ends here! Quatsch net noch rum. Hammer da den nächsten? Whoa, thanks. Shit, I'm freezing. Stay here anyway. Keine Ursache, Baby. So, jetzt hammer noch zwo vor uns. Müssen mer mal schauen, wo die sind. Ich glaub, da sind mer kemma. Genau. Und da hammer irgendwas übersehen. Da is einer. Stay here till the gunfire stops. Das war jetzt der vierte. Und dann hammer da am Anfang noch einen gehabt. Der da. Stay here till the gunfire stops. Das war der fünfte. Und da hat noch einer gequatscht. Jetzt allerdings nimmer. Und wo müssen mer jetzt hin? Da rein? Nick. Halt. Da is zu. Oder wir müssen da oben, wo der Stapler war. Vielleicht hat sich die Tür jetzt geöffnet. Was treibt denn der da oben? Hey, up here! Ach so. Those guys blocked the door down there. The processing room's through the tunnel behind me. Was möcht er denn? Eine Umarmung gibt es nicht. Denn wir sind schließlich der Punisher. You little prick! Aim for the head! Aua. Also es is nicht nur Yakuza da, sondern irgendwie andere Gang auch noch. Vielleicht die von Gnucci. Oder so in der Richtung. In Deckung, Metzger. Jetzt kumm, Alter. Give me cover! Taking. It ends soon, Punisher! Get out here now! Keine Ursache. Please do not be who I think you are. Come on, tough guy! Hammer denn einen Special Kill? Überhaupt keinen? Do you think you can hide from me? Prepare to die! Sorry, I didn't mean it. Ja, ach so, damals. Vielleicht können wir mal da. Surrender and I will be merciful. Jetzt gehen wir weg. I never miss. Da hinten springt nur noch rum. Da springen noch mehr umenanner. Pass auf, der unne noch. So. Der hat's hinter sich. Jetzt kommt die nächste Nervensäge. Und wo müssen wir jetzt hin? Da hinten vielleicht? Ah, da sind sie schon. Takagi-san will reward us for his death. Ready, hands up! I need a new... Wo geht's da hin? Better check for more hostages before I move on. Da is zu. Das heißt, wir müssen uns mit denen Herren beschäftigen. Granaten haben wir. Haben wir sogar. Den wir uns selber vor die Nasen werfen. Ach so, da haben wir wieder was. Dann bräuchte man fast so einen. Ach, da is der Metzger.